Hola, somos la orquesta ¡Maípe! y queremos invitar a toda la gente de Comas que venga a la mejor pollería de todo Lima y de todo Comas, que se llama La Fogata. Mira cómo sabe. Somos la orquesta ¡Maípe! De tu cuerpo hasta hacerme agonizar. No me digas ya que no te lo advertí, que si te digas ya vas a ser feliz, feliz. En la calle para regresar y el oro no compra la felicidad. ¡Vamos! ¡Mano para arriba la banda! ¡Oye! ¡Llegó Maípe! no nos dejes caer en tentación, manera de todo mal. Amén. Ahora sí.